Noj qab nyob zoo ib tsoom me phooj ywg cov hmov thiab tshua saum YouTube, Facebook. Uas hnub no yog lub 12 hli ntuj tim 14, 2023, uas yog lub hli Hmoob ces yog hnub no xiab ob lawm na, lub ib hli ntuj xiab ob, 2567 lawm, zaj hnub lawm, ces yog zaj kav xyoo. Niam txiv kwv tij neej tsa, kuv hais rau nej hais tias lub xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm tiag tiag. Lub niaj lub xyoo mus zuj zus. Xav tham ib co lus tseem ceeb rau peb cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, nej ua neej nco qab ntsoov hais tias lub hli tshiab tuaj ces ua neej tshiab, lub xyoo tshiab tuaj ces yuav tsum npaj lub hom phiaj. Npaj hom phiaj ces muaj ob yam na, yam ib yog yuav ua income tax ces nej cov ua hauj lwm ces nej yuav tau ib co nyiaj los yog nej yuav poob ib co nyiaj lub caij ua income tax. Nco ntsoov hais tias nyiaj uas nyiaj se mas yuav tsum ua xwb, ua mas yuav tsum ua ncaj ncees, tsis ua ncaj ncees tsam ntsis muaj teeb meem li uas nim no peb thiaj hnov tej nom tej tswv tej tub nog tub tswv, tub nog tub tswv cia li muaj teeb meem loj se, muaj teeb meem tsis ua nyiaj se zoo. Peb cov neeg los tus neeg siab qeeb yuav tau ceev faj na, thiab tsis txhob muab lwm yam lob los xyaw nej cov se, tsam nej daws tsis tau ces thaum kawg nej muaj teeb meem. Mas peb txhua leej txhua tus, tus neeg siab qeeb nws yeej ua qeeb, tus neeg siab nrawm yeej ua nrawm, thiab tus neeg ncaj ncees nws yeej ua qhov dawb paug. Es cov se no ces yog teeb meem rau peb sawv daws. Ho nuj nqi los yog teeb meem, yog koj tsis them nuj them nqi los teeb meem yeej tsub zuj zus tuaj thiab. Niaj hnub nim no dab tsi los kim zuj zus lawm, mas kuv xav tham ib co lus rau peb cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv. Zoo li nej ib txhia xeev ib txhia tsis xeev, peb ua neej raws peb lub hnub nyoog xwb na. Koj lub hnub nyoog luaj li cas ces koj tsuas txawj ntse li ntawm koj lub hnub nyoog xwb os. Koj laus zus koj mam paub zus, laus zus koj mam txawj zus, txhua yam txhua tsav koj mam li ua tau li koj lub siab nyiam siab ntshaw. Es kom peb tsis txhob muab peb tus kheej no tsis saib muaj nuj nqis, ces peb yuav muaj teeb meem rau tej nyiaj se, muaj teeb meem rau tej kev tsis them nuj them nqi. Mas tsis tas li ntawd, qhov thib peb tuaj hais rau peb sawv daws hais tias lub ntiaj teb phem zuj zus tuaj. Lub ntiaj teb mas nws txhua yam txhua tsav yuav los ua tej no yog tej vij tej sw, tej khaws txiv khaws kum, liab rag liab raws, kua muag iab kua muag nrog, tej uas sub dub sub doog los yog tej tau mob kev nkeeg txhua yam. Mas nyias tiv thaiv nyias tus kheej os. Kuv twb hais rau nej hais tias dab tsov los xob nyias nrhiav nyias tshaw nraim. Mas qhov no yog ib qho hais tias peb kev tawm rooj yog peb xyuam xim na. Peb kev tawm rooj mas kuv hais rau nej os, koj yuav tawm rooj koj yuav mus vacation yuav tsum saib seb koj lub caij puas zoo koj mam tawm. Koj muaj ib tug neeg koj yug lub hnub nyoog nws sib txawv os, koj tawm koj lub caij lawv tawm lawv lub caij. Hais txog peb cov laus no peb saib cov uas cov chib phem chib zoo no mas peb mus raws li hauj sam los yog peb mus raws li txiv neeb txiv yaig los yog peb mus raws li kev soj ntsuam. Mas peb hais li no na, nyob li hais rau saum peb Hmoob mas peb Hmoob muab suav li no, lub ib hlis ntuj, hnub xiab ib, hnub 11, hnub 21, hnub 31, yog lub hli ntawd kav plaub hnub no, yog muaj 31 os. Lub ob hlis ntuj nws caiv hnub xiab ob, 12, 22 na. Cov no yog nws cov chib ntawm lub hli ntawd nws yuav muaj feem xyuam thiab muaj hwj chim nyob rau hauv mas luag thiaj hu hais tias saib caij saib nyoog. Lub peb hlis ntuj nws yog xiab peb, 13, 23, nws muaj cov chib no. Lub plaub hlis ntuj xiab plaub, 14, 24. Lub tsib hlis ntuj xiab tsib, 15, 25 na. Ib lub hli mas nws tsis muaj ntau, twb muaj peb hnub os. Lub rau hli ntuj xiab rau, 16, 26. Lub 7 hli ntuj 7/17/27, lub 8 hli ntuj 8/18/28 na, lub 9 hli ntuj 9/19/29, lub 10 hli ntuj 10 yog 20, yog hnub 30 na. Ces lub ntawd ces yog tiag tiag ces nws tsuas muaj ob hnub xwb, hnub 10 ces 20 na, ob hnub no ob hnub tseem ceeb os, los yog hnub 30 hli tas. Lub 11 ces nws muaj hnub 11, 1021, los yog nqig 21, los yog 31. Lub 12 nws muaj ua nim no 12, 22 na. Ces peb cov Hmoob cov chib li no ho nyob li hauv uas nim no Nyas Npas Koos, Nyas Npas Koos no mas yog cov chib uas luag saib mus kev uas Hmoob Mes Kas mas kuv tsis paub tias lawv puas saib na, tab sis peb Hmoob Nplog Thaib peb saib na. Peb saib hais tias cov Nyas Npas Koos no mas nws muaj sij hawm khaub lig, sij hawm dawb paug, sij hawm ob dub, sij hawm plaub dub, sij hawm cuam tshuam. Ces cov no mas yog cov nyas zoo nyas phem. Tab sis thaum nej muaj lub nyas lawm lawm no ces nej suav raws li no na. Nej suav hais tias nej yuav mus mas nej suav hais tias thaum sawv ntxov 4 moos nej txhob tawm os, 1 moos nej txhob tawm mus kev na. 1 moos sawv ntxov txhob tawm, 4 moos sawv ntxov txhob tawm, 7 moos sawv ntxov txhob tawm, 10 moos sawv ntxov txhob tawm no na. Ces yog nim no 1 moos tav su los yog hnub qaij txhob tawm, 4 moos hnub qaij txhob tawm no na, 7 moos tsaus ntuj ntawm qhov muag txhob tawm na. Cov nyas no nws muab teem los mus muaj tus laj kab thaiv, nws muaj tus laj kab thaiv los yog nws muaj txoj xib no yog txoj kab thaiv ntawd. Mas cov no mas yog luag nyob tom hauv ntej cuam tshuam koj. Mas yog nej ntseeg ces nej yuav tau mus saib caij saib nyoog mus na. Mas qhov saib caij saib nyoog no mas nws tseem ceeb heev rau peb tawm os. Tsis tas li ntawd qhia ib qho rau nej hais tias kev uas nim no koj yuav mus ntawm no no ces koj tau paub hais tias lub sij hawm zoo sij hawm phem nws muaj nyob hauv tas. Tiam sis kuv tsis hais, kuv tsuas hais tias kom peb nco ntsoov hais tias peb lub siab no na, peb lub siab no thiab peb tus ntsuj plig nrog peb lub siab ntsws xav. Ces thaum peb yuav tawm rooj mus ib qho kev tseem ceeb kev deb kev ze, peb tus ntsuj plig qhia peb tias txiv thiab niam txhob mus na, txiv los yog niam txhob mus. Lub sij hawm no muaj ntsis txaub siab muaj ntsis nyuaj siab txhob tawm na. Luag mus luag mus, yus mus kuv lub siab tsis xyeej kuv tsis pais, yus txhob nrog luag mus no na. Qhov no yog qhov tseem ceeb os. Yog tias lub siab dawb paug tias mus tsis ua cas ces mus tau na, tab sis yus mus yus yuav tsum xyuam xim thiab os. Mas qhia rau peb sawv daws hais tias peb ua neej nyob peb muaj tus ntsuj plig yeej qhia peb xav mas, ces peb tsis paub ces peb pheej hais tias o, tsis muaj dab tsi os. Cov neeg uas tsis kawm dab tsi thiab cov neeg uas nyob nyob niam txiv tsis qhia thiab tsis ceeb toom mas nws yeej hais lo lus no xwb. Lo no mas lo zoo los muaj, lo phem los muaj. Tej zaum koj tias tsis muaj kuj tsis muaj tiag, koj tias tsis muaj los twb muaj, koj tias yuav muaj los nws kuj tsis muaj thiab. Tiam sis kom hais rau peb tias yog lub siab xav tias tawm mus mus, tiam sis muaj tsib hnub ua neej na, tsib hnub ua neej ntawm no, no ces nws muaj xya hnub los yog tsib hnub. Hnub xiab ib ntawd no ces hnub ntawd yog nom tswv tsa ncej teb ncej chaw, ces yog niam tub lag tub luam qhib kiab qhib khw, niam tsev txiv tsev yuav tau saib xyuas lub cuab yig. Lub hnub ib yog hnub Monday na, ho hnub Tuesday los yog hnub qab ywj quas ntawd no ces hnub ntawd yog lawv yuav ntxiv koob hmoov saum ntuj los, huab tais ntuj yuav ntxiv koob hmoov los rau noob neej noob tsav puas tsav puas yam ua rau nws lub hnub ntawd hais tias lub hnub ntawd yog hnub txhab koob txhab hmoov. Hnub no mas lawv tsis pub ua tshoob, lawv tsis pub sib yuav, lawv tsis pub ua dab ua qhua ua neeb ua yaig na, caiv na. Hnub no mas nyob dawb paug na, vim hais tias yuav tom koob tom hmoov los saum ntuj los. Nej yuav xav thov los nej thov tau, nej tsa ncauj thov los tau, nej tsis thov los nej nyob twj ywm. Hnub tab hnub peb ntawd peb Hmoob hu ua hnub peb, hnub tab ntawd yog hnub Wednesday. Wednesday no txhob chais hwj txwv, txhob txiav rau tes. Mas hnub no mas yog ib hnub tsis zoo, hnub tab tab. Mus hoo maum txhob mus, mus tsam ib ntsis tsis muaj hmoo thaj maum kov rau koj txoj sia, koj cia li txawj mus tsis txawj los. Los yog koj mob me mus ua los ua kom koj mob loj, koj caiv. Mas kev caiv no mas nws caiv li no ces tau mus. Hnub txooj, hnub txooj no mas nws zoo, nws zoo peb npaug, tab sis koj txhob muab nyiaj coj los kov, txhob muab nyiaj suav, nyiaj yog qhov ua teeb meem rau koj. Ib, koj yuav muab tso twg koj tsis nco qab, ob, tuaj neeg pom neeg yuav nyiag. Tej yam zoo li ntawm no mas kom nco qab ntsoov. Hnub tsib, hnub tsib yog hnub kawg Friday, hnub Friday hnub kawg hnub ntawd hnub ywj kuab ntawd no ces yog hnub zoo siab tau nyiaj txiag los, ua hauj lwm yuav los so rau hnub so tauj ntawd ces yus zoo siab yuav los pom poj pom seb, pom txij pom nkawm, pom me tub me nyuam nrog nyob, ces yus yuav zoo siab. Tab sis yus muaj nyiaj, yus qiv nyiaj rau luag tom ntej lawm no yus txhob mus tsib nqi os. Koj mus tsib hnub ntawd hnub lawv muaj lub tswv yim tias lawv yuav coj cov nyiaj uas lawv nqa pem lawv lub dag lub zog muag npab muag tes noj coj los siv rau lawv lub khaub khuam lawv lub cuab yig. Koj txhob mus, koj txawm tshuav lawv nqi los koj txhob mus tsib nqi hnub ntawd na. Qhia rau nej os, nej tsib ntsis lawv nrog nej sib ceg sib ntaus, nrog sib tua ces muaj plaub. Ho yog hnub Saturday los tib yam, hnub Saturday hnub so ntawd yog hnub so tiag tiag, txhob mus tsib nqi thiab, tsib nqi tsis tau thiab, lawv yuav siv nyiaj rau hnub ntawd mus rau lawv tej poj niam tub se me tub me nyuam yuav mus noj mus haus yuav mus pab kwv tij neej tsa. Ob hnub no yog ob hnub tseem ceeb, mas nej yuav tsum tau hais tias hnub ntawd yog hnub noj hnub nyob. Tiam sis nej txiav plaub hau chais plaub hau, nej txiav tau plaub hau chais plaub hau rau txij hnub uas nim no, txij hnub txooj, hnub txooj hnub taw ces los mus ti nkaus hnub Friday mus ti hnub Sunday. Hnub Sunday no nej txiav los haj yam zoo, nej yuav nyob laus nkoos. Hnub taw ces nej txiav ces tus huab tais ntuj saib xyuas nej zoo. Ho hnub Friday los nej txiav los zoo, hnub ntawd yog hnub tsis muaj teeb meem dab tsi. Ho hnub Sunday los yog hnub uas caiv tsib tawv mam liab liab ntawd no ces yog nej caiv tau nej txhob mus dab tsi na, nej nyob hauv tsev. Nej nyob hauv tsev, nej tu vaj tu tsev, ntxhua khaub ncaws khaub ncaws, nyob hauv lub vaj lub tsev. Ho yog cas pes nej yuav muaj hauj lwm tawm nej tau saib nyas tawm, thiab nej yuav tsum tau mus ntsis, nej yuav tau mus zawv plaub hau phaum hauv hoob nab los yog zawv plaub hau phaum cov lus phem. Tiag tiag mas tsis zoo tawm na, hnub ntawd yog nej yuav mus tseem ceeb os tsis zoo tawm na. Qhia rau nej kwv tij neej tsa paub li no, peb ua neej nyob, peb tsis pom ib tug niag nyob ntawd thaiv peb ke, tab sis kom peb nco qab ntsoov hais tias peb ua neej peb yuav tsum paub hnub zoo paub hnub phem, paub lub chib tawv chib phem, es kom peb thiaj li uas muaj qhov tso siab thiab no na. Es kuv cov lus uas tseem ceeb kuv hais rau nej cov uas kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, tus ho ntseeg los ntseeg, tus tsis ntseeg los ncauj txhob hlob hlob ncauj cem yus sau, yus hais tsis tau. Peb ua neej nyob ntiaj teb no mas yus lub qhov ncauj yog ib tug yeeb ncuab rau yus thiab os. Yus lub qhov ncauj yog lub ntais ntawv lub ntais txhuam, txhuam rau ub rau no, kub toj kub pes thiab na. Mas yog li no yus yuav tham ib lo lus mas yus tham zoo zoo, yus tham ib lus ib lo yog zoo ces yog lus neej, phem ces lus dab no na. Koj ncauj qhib qha ces luag tias dab qhib koj ncauj. Mas yog li cov poj niam laus txiv neej laus me tub me hluas los xij peem, yus thiaj li caiv caiv yus lub qhov ncauj hais lus thiab yus thiaj li tsis txhob lam nyob lam cem neeg, txhob lam thuam neeg. yus thuam tej zaum rov qab raug rau yus, tej zaum yus thuam mus raug rau yus me tub me nyuam, yus poj yus tub se. Yus hais yus cov lus no los tias hauj sam mas hauj sam yeej tias muaj ib lub caij mas nws hais lus leej tshaj plaws, ua dab tsi leej tshaj plaws. Koj tsa ncauj hais ces tau nram ntawd ntag, koj tsa ncauj hais ces muaj teeb meem ces muaj xwm txheej hnub ntawd ntag, lub sij hawm ntawd no na. Mas yog li no mas lawv thiaj los ua ua dab tsi mas lawv thiaj xub muab cov lus phem tshem tawm tas rho, lawv mam rov los xuj cov lus zoo. Mas sob lus no qhia rau nej sawv daws, nej ib txhia yeej paub paub lawm, ib txhia tsis paub kiag li. Kuv hais rau nej tias qhov no yog qhov tseeb tshaj plaws, mas kuv muab tham rau nej, tej no kuv muab khaws cia tag lawm, yog nej xav yuav kuv yuav muab luam ntaub ntawv pub rau nej, los yog nej them me ntsis tus nqi ntawd xwb. Thiab kuv hais rau nej tias ua cas rov los hais txog lub 30 na, sawv daws twb npaj pua thaum lub hauv xyoo los ti lub qab xyoo na, ua cas ib txhia tsis noj raws caij? Sawv daws yuav lam tau lam noj ua dog ua dig, tsis muab saib tseem ceeb, tsis muab saib muaj nuj nqis. Lub tsiab 30 no peb yuav tsum noj hnub hli tas xwb xwb li ntag. Yog peb noj hnub 29 ces yog hnub thawj hnub, hnub 30 hnub kawg. Peb lam muab noj li ub li no ces noj los zoo thiab tsis muaj dab tsi yuav ua rau koj thiab, tab sis leej tib neeg lub ncauj hais tias tsis zoo no ces nws tsis tshua muaj ceem, tsis tshua zoo rau koj. Mas peb cov niam tsev txiv tsev no mas peb yuav tsum kab pob peb lub neej, pov plob peb lub neej, es kom peb paub ua neej. Ua neej no yog yus muaj ib lub cuab yig lawm, yus tiv thaiv yus tsev neeg, tiv thaiv yus lub cuab lub yig. Mas qhov no yog qhov tseeb tshaj plaws os, kuv los tham qhia nej na. Nej yuav ua dab tsi nej yuav tau xyuam xim saib xyuas nej tus kheej. Mas tsam no ho nqe mus txog rau lo lus tias sawv daws mus vacation mus tawm rooj mas, sawv daws yeej xav tawm rooj tas ib sim neej li lauj, tab sis sawv daws tsis paub txog qhov yuav ceev faj thiab yuav xyuam xim. Koj nyob lub teb chaws no, nim no neeg siab phem phem lawm, koj mus koj tsum mus ob leeg peb leeg ua ke. Koj tsis txhob leej mus ib leeg, ob leeg peb leeg tsis kav, thaj chaw zoo koj mus, koj thiaj tau luag thiab lauj. Thaj chaw phem koj twb tua xov xeeb thiab lauj, tsis zoo thiab lauj. Kuv nco qab ntsoov hais rau nej hais tias thaum nej tawm ntawm nws lub tom rooj nej xub ntsib tus poj niam no ces nej koob hmoov tsawg thiab kev tawm rooj tsis tshua xej, yuav tau ceev faj. Nej xub mus ntawm qhov rooj nej ntsib tus txiv neej no ces tsis ntshai. Tus txiv neej no xyov nws muaj txoj koob hmoov li cas na, nws pov puag nej. Ho nej mus ntsib cov tsiaj hla kev no ces yog los sab xis los tav nej kev ces rov qab na, tsis mus na. Ho yog los sab laug los tshuam nej taub hau kev no ces mus tau, mus tau na. Cov tsiaj hla kev tsis hais miv, tsis hais dev, tsis hais tsov, tsis hais hma, tsis hais kauv, npua teb muas lwj, na, nas noog tib yam. Mas cov no muab tham qhia rau nej hais tias peb ua neej nyob, nws muaj nws ib lub sij hawm zoo ib lub sij hawm phem. Es muab tham cov lus no qhia rau nej, nej yuav nyiam ntseeg tsis ntseeg los tsis yuam tsis txi. Tiam sis yus yog ua ib tug tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no, yus txoj hmoo nrog nraim yus ua neej. Yus nyob raws txoj koob txoj hmoo thiab nyob raws lub sij lub caij lub nyoog xwb. Mas muab tham rau nej li no kom peb ua neej hais tias xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm, xyaum hais cov lus zoo rau koj tus txij tus nkawm, xyaum hais lus zoo rau koj cov me tub me nyuam, xyaum hais zoo rau koj tsev kwv tij neej tsa. Yog yuav ua dab tsi ces yuav tsum pib lub xyoo tshiab no ntag. Mas kuv pom hais tias peb cov nyob saum Facebook thiab YouTube no mas nyias yuav hais lus dab tsi los nyias hais nyias. Tab sis nco qab ntsoov hais tias yus ua neeg nyob no yus saib lo zoo hais mas hais, tiam sis ib co lus mas nws hais tau txiaj ntsim, ib co hais rhuav seej rhuav peb. Mas yog li no nws yuav nyiam keej npaum li cas los koj tsis yog huab tais ntuj, koj tsis yog ua the va das, koj tsis yog Yawm Saub. Mas koj tau ceev faj, koj txawm yog txiv neeb txiv yaig txiv muam txiv paiv los koj lub qhov ncauj no, koj hais lus ntau tshaj nws muaj teeb meem thiab os, nws ho tau txiaj ntsim thiab os. Mas kuv muab tham rau peb li no, sob lus no yog lub 12 hli ntuj tim 14, 2023, yog lub hli hwj chim, lus ua tias lub hli hwj chim no lub hli noob neej txuas. Yexus, los ntawm Yexus. Lub hli saum ntuj yog lub hli ntuj tsim teb raug Yawm Saub phum los mus es muab 12 tus tsiaj los kav. Es peb Hmoob ces peb yeej siv cov no na. Es kuv muab tham qhia rau nej li no xwb, tso peb muab xaus li no. Nco qab ntsoov lub qhov ncauj hais lus zoo, tej siab ntsws yuav tsum ua zoo. Yus txhob dag yus, yus txhob dag lwm leej lwm tus, yus ua qhov twg ces ua tseeb tseeb thiaj li yuav tsis muaj teeb meem rau yus. Nej cov tuaj mloog los ho taum tes thiab, ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas peb tuaj mus kawm rau saum huab cua, peb twb paub tias muaj ib co neeg tsis muaj tswv yim kiag li. Ib co neeg mas nws mus ua tej yam ntau ntau hom neeg ua hauv mas ntuj, tej cov mas ua tuaj dab rau, tej cov mas ua rau yus ntxim ntxub thiab. Mas qhov no yog ib qho uas peb sawv daws xyuas tseeb tseeb txoj kev ua neeg na. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws.